Lasi puthot neli Ingti Sangho aphansi vangthuipo, nangli PGR, VGR aputhak, kachesong aputhak, lapen nangli kopisi kematha ma labangso aputhak nangli nangthanpon ikji ma. Aphrangsi Satin Tisso kehai, lapen dak itum ini labrap panelist, pen chenglok dak pini alhi sarpo ma pen nangchetongdun Thekthe Sangho kehai, pherangke kehai atum, pen dak tokbang hirbang pen chenglok, kethe keding do-an aphan, neli ahin pen aphrangsi kardom pajir-iklo. Si PGR, VGR aphuthak neli kamatha abang lahelo. Ongdung atum abangke laso PGR, VGR non komatne areng so dak ansi karjulong lang tahai. Seta laso aphuthak ke kachesong ke ladak pen kecheng kali, ilitum labangke chechinisi keme. Athe kachesong abang ame abang karkedet. Komatne ketok pen, komatne ke lamthe pen seta chipi bomlo. Lasi neli puver titi, ilitum akachesong ta kopi athisi kachesong ma hala ta kachechinine do. Non ta laso PGR, VGR aphuthak kachesong ta laso aphrang dobomlo seta, pi apotsi thurthedet ma lapen non aphisi kachesong ho pi apotsi thurkrap ma pulo tangte, ereng so dak apot. Ahok pen kethur ke ereng so dak apotsi kethur. Longle phelang choi ne pule. Laso apot ke kethur phur kali. Punot punot ta thur phur he. Punot punot ta thur phur lo sitame. Ahok pen abangke ereng so dak apotsi itum kachesong thur phur kadokave nangparpak. Sumila Ronghangpi seta haladak bang apirthe dodangkok ahut ta birta chala thangta ave. Pini areng so dak chot sene thang alam abirta ta viji na. Seta thilotlo, sekhoklo, thurphurlo, itum kadokave thurpaklo. Lasi longle virdet, longle bang cheraidet aphuthak le ning thithek kosonte pini Karbi Anglong arat atum ladak aphan det le chesong kali. Along kaprek kaprek adim nanasi longle kangbom ma, haladak aphuthak ta itum chesong begi por. Seta hala along kaprek adim abangke mo ereng so nanglang. La ansi mo nangthurthuji lasonsi isi dokoklo he. Si komatne ha ahoi along alam ta inut Bidya Sing Lekthe kehai apran damjui ansi ta ahoi adui alam ta ardi kachipi. Tu lasonsi vangji ti. Lapen labangke ilitum det kali tahai. Ha akhei kaprek atum ta lasonji. Komatne apran avi aphik budet ansi isi aning kethe an ame kenangkar titi. Lasi lake lason helo. Pirthe lason helo. Lasi non ta ilitum akorte atum areng so daklo. Laso ame nangkarlo chesong, laso kachesong abang lasi rimdun pame ning pusi neli pudam tung he. Athema mo asonthot ame nangkar nanglang pulo tangte komatne aphu chipi am so nangkokpo. Aphu areng so damdak ansi ame nangkarlipo. Kali pu tangte ingsamripo lake. Jo bang longle cheraidetlo jo puchot penlo kethurthelo. Lasi non laso ame kekar ahut abang la rimdun pame nangpo, mahe pulang ta pulo, laso abangke aphrang pon pame nangpo. Ta Karbi akhei si kachesonglo pu abangke labang pon pame nangkokpo. Lapen laso kachesong along isi neli theklong non la-an ilitum kachiting nangkok athe abangke ilitum ha komat pine pen pangkrere apotlo. Hala akeso ke nangbatbom nangbatbomlo mati dia, nangbatbom nangbatbom non ke don 2000 pu. Non ta un-elang pulo tangte lake mo don 4000 ta nanglelepo. Anke 4000, 5000 pu nangbatbom nangbatbomlo pulo tangte lake anparke monisi abangke itum un-elo. Laso abangsi iphurlo vangpo. Non abangke itum un-elo pu laso akamatha abang iphurlo nangdundelang. Itum unlang, unvekji pusi iphurlo dolang, apot un ta unvekpo. Seta monisi un-erempo pu laso kamatha, un-erempo pu laso kamatha nangkechenglo pulo tangte lake anparke un-elo. Neli kachini ateng ke. Lahelo lasi non ta ongdung atum nangarjuju. Laso eviction aphuthak chun unlang ma la pu lason nangkarju do do. Lasi neli lamvoi kipi pi lapuson lo ho. Laso akarju abangke emethang si charju nangpo. Oh. Laso eviction kepachunbetji aphan neli ko-an lo karjapo, koson angdeng lo karjapo ke. Laso kamatha ahut ethe alam abang mathapon thu nangkokpo. La elong adim le pachun un-e pulo tangte angkang ki pisi klemlang ilitum ke. La jer sovet pusi pu nangkokpo, the-ulo angkang ke, puvoiphit seta Karbi Anglong adang pi pen jongsi pangbar pulo tangte lake biheklo pusi pu nangkokpo di. La-an 10,434 square kilometer pen ke. La-an la Ingprim Tokwong adim along itum jongsi pachun un-e pulo tangte angkangpi ke un-elo. Lasi hem doklip ama kachesong pu alamthe si ani nangpo. Jongsi ladak la non PGR, VGR along aphuthak pachun un-e pulo tangte. Lasi neli kematha lahelo, lapen non ephrang kevangji aphuthak pisi matha ma pu alam si arjulo penta. Lasi neli kematha abang lahelo. Neli det abang ke chuben lapulo, kachesong pulo tangte lake ining abang dingpik nangji, lapen korhet thek nangji. Kopima kemang abang klardak nangji. Neli lasi nangji pulo tangte lasi longvek nangpo. Oh. Halason kaprek humthulok abang kalidet nangpo. Kopima kemang la vek si long nangpo. Si non ta eviction klemvek nangji pulo, itum eviction abang la klemvek nangpo. Lasi la plengple tik abang ke chesong nangpo. Si laso kachesong ta kopi koson angdeng ma sacrifice pulo, sacrifice pulo tangte lake kopi do nangkehang ne chini. Apor do nangkehang ne mate ivi ipik do nangkehang chot ne mate epran do hangde ne puek thilo lake. Seta alar ipivek nangpo lake. Neli puverlo non akai ke chainong hi nangkejoi longle. Nane tiki putang chainong hi aphan lok itum isi ihum amotor chonamji putang le suri phli pho atum chonam nangji. Non ili akemang la nangkethe putang de anam de tuvek nangpo lake. Tangka pen itum ihormu ali dalo. Lasi lake apor tahai po itum, bidi sore tahai po, ma ivi ipik ta hang tahai po, apran hang tahai po. Lake pu kita pi utu nangpo. Tu un te alar longpo. Tu un-e pute longlelo. Kachelar nangkokpo mati, palar nangkokpo. Lasi neli lasi puji, un nangpo. Un-e pulo tangte, iri chirungkoklo lake. Io dak un-e pulo tangte. Lasi, laso aphuthak, pini Karbi Anglong radet kedo-an sitame munthip thip nangpo, chunvek nangji, chokvek nangji pu abangsi matha thip nangpo. Lapen la manpeng aphuthak abang, jasemet chithi oi da neng. Manpeng kachipi ke pu keron kebang ma dak hini, dak hini, dak hini pule cheron ne hormu ta kali. Si konane ro chet, konane bang ro jum chet, lason dokok tahai. Seta lason kachipatin ke lake kemang ke klarkle apot pusi di puji. Kemang klarkle der apot. Oh. Hala adim le te choklo pu abang matha thek nangji mati. Anuttin ta aphrang si chethap-i pulo tangte pulo lake. Gari dam dak pulo lake. Nesi hala front si chethap longvek nangji pulo tangte. Lasi komatne bang aphrang si chethap tahai po, komatne bang aphi angdeng si chethap tahai po. Di. Oh. Sitame keleji adim isi lo mati. Lasi laso abang ke joi un nangji pu abang lo. Athema nangli ta, dak kachesong along ke neli manpeng tui do nangpo, aphan lake nangli ta lo. Akemang chun nangji aphansi abang lo. Lasi la joi un-e tik abang ke lake, avo phu isi vet po, avo phu ar kena pule meta lilo. Mane mane chome mati la. Pechonang tu tang pechonang. Ining che peheno joi ne ma lake. Inut pensi cholong ipot havar kena pu lake. Kapeheno kevar lo mati lake. Lasi lason abang kali ta nangji pu abang lo, neli abang matha abang ke, lasi laso abang chipatin ketin pensi akemang along abang le nangpo, adim le nangpo. Pu matha theklo, matha un pute chunvek po lake. Seta itum ke man longle, itum ke ledunde pu tangte lake ingar chet chet po kachesong lake. Oh. Lasi akemang si pathe nangji pu abangsi neli ahin pen lake, non ephrang kachesong along abang ta dong kacheduri lo.